Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Mikið rétt, sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Já, klukkan er 9:30 og það er 15. júní fyrir þá sem ekki vita, sem er að hlusta á þetta viðtal eftir á. Og ég kom á línuna hérna núna, Hjörtur Már Ingarsson, afsakið hérna smá tæknilega örfileikar hérna hjá mér. Sundkappa eins og ég var búin að lofa ykkur og það var náttúrulega, mikið sund helgina hjá honum með Hjörtur Kóttur bless á sætleðingi. Sælur. Hvernig hefur það? Ég er bara fress. Já, herðu, það var hörku sundmót helgina? Já, það var bikarmeistaramót hjá okkur. Og liðið þitt, þeir urðu Íslandsmeistar eða bikarmeistar skiptið? Já, þetta var 8. árið hjá okkur. Og þetta var, er það ekki hérna, íþróttafélagi Fjörður? Fjörður, afsakið? Já. Heyrist hérna eitthvað illa í mér? Já. En hvernig hérna, kannski ég byrja á þér, þú ert alltaf búin að vera í sundi í þó nokkur ár núna og heldur alltaf áfram að slá hvert metið þitt á fætur öðru? Já, ég er búin að vera í þessu núna, ef við hefum að segja þá núna alveg stöðt, þá ég er búin að vera í 8 ár. Já. Maður með að við 2008 eða 2007 fá svona 7-8 ár, já. Og það er, metin hafa komið svona, námið. Og þetta er náttúrulega 8. árið í röð sem að Fjörður verður núna bikarmeistari. Þú, hvenær fórstu í Fjörð að æfa með þeim? Ég fór í Fjörð hana í lok ár 2011 og þá erum við bikarmeistari bara 2012. Það var það fyrsta skipt sem ég var bikarmeistari með 5 og er búin að vera núna alveg frá síðan erum við búin að vinna þá. Þannig að þú ert segjandi, en hvenær byrjaði þú að æfa, segjandi, þú byrjaði að æfa sund, hvað sagður fyrir hvað mörgum ára síðan? 8 árum ef ég á svona munum þetta. Ég byrjaði hennan 2003 eitthvað og var þar í svona smá æfingum sem lítill bolli og fekk svo eitthvað leiðjósu og hætti hana á milli held ég á milli 2006 og svona smápassinu 2007 svo byrjaði ég aftur að æfa. Það byrjaði ég í Hveragerði reyndar. Hverjir hafa svona verið að þjálfa þig í gegnum tíðina? Það er hann Erlingur Jóhansson og það hefur verið Magnús Tryggvason og Tómas Haek og núna sem er þjálfari, hún heitir Helena Hrund Ingimundardóttir og er búin að vera þjálfari á Firði síðan 2008. Þannig að, og hérna, og hvað er svona uppáhaldssundið þitt? Því að nú ert þú varst allar núna eins og, bættir enn eitt Íslandsmetið og náður í 100 metra baksundi? Já, það er rétt. En það er reyndar ekki alveg uppáhaldssundið mitt, en það er að koma að því. Mitt uppáhaldssundið er reyndar 200 skrið, en það gekk ekkert svo vel í því. En hvernig er svona, stemningin hérna hjá ykkur í Firði eða Fjörður að hérna, er það ekki svolítið góður hópur sem æfir mikið saman? Jú, við erum alveg þéttur hópur sem æfum hana og við erum held ég mestalagi sem við erum. Við getum alveg farið upp í 15-20 krakka ef það er mest. Svo er minnsta æfingin sem er fá er þetta 7 krakkar en við náum heldina fá er þetta svona 15-20 sirka bort. Og við vorum með krakka með sundmenn alveg í hverju einu skrið hjá okkur. Vorum með 2-3 varamenn eða meira. Já, þannig að það er mikil, orðið svona nokkuð mikil reynsla hérna. Já, þetta er krakkar sem er búin að vera hérna síðan held ég held að svo sem er búin að vera lengst er búin að vera síðan 95 hjá okkur. Já. En hvernig hérna, þú svona venjulegu dagur þið, þú ert náttúrulega alltaf í sundi. Já. Hvernig æfirðu eiginlega? Ég æfi hérna frá 4 til 6, alveg í 2 tíma, 6 dagar vikunar.
Ég með sjúkraflugum tvisvar í viku og það frekæfingar fyrir hverja einasæfingu hjá okkur. Klukkutíma, hálftíma fyrir frekæfing hjá okkur fyrir hverja einasæfingu. Við æfum hérna í vetur einu sinni morgunæfingu og friðdögum. En hvernig finnst þér svona aðstæðu fyrir fatlaða hérna í sundlaugum landsins sem þú hefur farið í að æfa? Það bara mjög gott, vil ég segja. Alltaf innan í Reykjavíkursvæðinu er þetta mjög gott hérna og í Hafnarfirði. Það svona mjög vel sett fyrir inn í lauginni og inn í lauginni í Laugardalnum er mjög góð og líka hérna í Hafnarfirði Ásvallalaugin sem kom inn árið 2007. Er alveg mjög góð, þetta er alveg svo bara þetta er mjög gott pláss fyrir alla fatlaða. Já, alveg. En svona fyrir utan sundið, fylgjastu með einhverjum öðrum íþróttum? Ég er mikið fyrir körfuboltann. Já. Og með hvað lið ertu með þar? Hérna heima ég með Pól Bárðarsson. Það sjálfsögðu? Já, þeir eru mínir menn og verða alltaf að. Já. Og svo er það hérna, en ertu með eitthvað lið í NBA-deildinni núna? Já, ef ég á að halda með liði núna, þá er það Golden State Warriors. Já, og já, hefur þú trúið að þeir geta unnið hérna Cleveland, LeBron James og félaga? Já, verði að segja, þeir eru með meiri mannsheild í liðinu. Þeir eru með menn sem spila allir saman og meðan Cleveland er búin að missa 2 af 5 bestu mönnum svo. Þeir eru ég vil segja að þeir eru að taka þetta á morgun. Já. Þegar ég er alveg að geta þetta. Já, nákvæmlega. En hérna, ef við förum aftur í sundið, svona, já, þegar þú byrjar að æfa sund, áttirðu von á því að þú yrðir svona góður í sundi? Nei, ég átti eiginlega enga von á því að þetta var eiginlega fyrst bara sem svona freyming fyrir mig til að byrja á að freyma með því ég var ekkert svo mikið í freymingum. Og það kom upp þannig að ég var í sjúkraflugum í bænum hérna og þá var gert af hann að þegar maður gekk vel þá fekk ég laun og mér var sem ég gaman að við í sundi þá fór alltaf svo gaman með mér í sund hana inni og það var einn gammal sundsfélagi minn sem ég gleymdi að nefna Halldór Sævar hann var að fylgjast með hann og hann sá mig og tróð mig fá hann að 2003 og þá var ég að æfa í honum fast byrjaði að fara svona og þá kom svona hann hjá mig sem ég erði fá og það svona hjálpaði mig að koma upp og þá tók ég svo flígan á milli byrjaði svo 2007 og sendi bara þar og svo bara kom þetta allt inn hann 2009 hjá mig sem ég bara byrjaði að setja mitt inn og það var bara eitthvað sem enginn átti von á 13 ára gamalt. Og já, og þú heldur áfram að bandaði og þetta er já, sennilega þetta er náttúrulega bara orðið lífið þitt eða ekki að vera í sundlauginni? Jú, þetta er maður áeiginlega heimanna. Ég hef verið svona bara etnofræðingar hefur verið fritt og ég hef bara hangið í potnum eða til lokun í sundlauginni. Já. Og þeir eru fann að hafa ágjafað mig stundum hann í sundlauginni hvað ég er lengi hana. Nákvæmlega. Það er náttúrulega ekki leiðilegt að svona aðeins að slaka á í pottinum á kvöldin. Nei, það er mjög gott og vera bara, já, það er bara mjög gott líka fyrir fólk sem fyrir menn sem með mína pöllun sem svona spasískir og þetta er mjög þægilegt að liggja hann og slaka á og þá vöðvan ekkert jægt spenntir. En svona árangurinn sem var núna í hérna á bikarmeistaramótinu, það náttúrulega, þetta er alveg ótrúlega árangur sem að afreksfólkið okkar í íþróttum fatlara er að ná eins og Telma Björk Björnsdóttir, hún heldur alltaf áfram að bæta sig og fleiri. Já, hún er alveg ótrúlega. Ég er búin að æfa með henni, ég byrjaði að æfa með henni. Hún maður lendi henni þegar hún var lítil, hún var svona í þessu og svo bara allt í henni koma bara hjá henni eitt skipti sem hún sló bara met og hún hætti aldrei og hefur aldrei hætt síðan. Og hún bætir hérna, 7 Íslandsmet núna helgin? Nei, 3 Íslandsmet helgina? 3 Íslandsmet? Já. Já, hún gerði þetta í fyrra og er að standa sig að vel núna og sýnir að hún er mjög góð. Já, svo er hún hérna Sonja Sigurðardóttir. Já. Getur þú sagt okkur eitthvað hana fyrir þá sem ekki vita hver hún er? Sonja, hennar föllun hún er með vöðvarínum. Fyrir neðan olbó og neðan hné og þannig með hennar föllun hún
það er alltaf, henni mun alltaf minka þannig styrkunni henni og hún var hérna sett í flokkun hérna hjá okkur út í Þýskalandi og var flokkunni í flokk og hún var hérna mjög góð í sínu flokkina árið 2008 og kom svona ólimpíuleikana farið Peking og ólimpíu farið og hefur farið heimsmeistaramót og Evrópumeistaramót. Já. Og núna hún að koma aftur inn eftir þessa flokkum þegar maður flokkun niður og að koma inn aftur núna mjög sterk. Svo hann Már Gunnarsson úr Nes, kannastu eitthvað við hann? Já, hann er mjög svona, maður var mjög hissa þegar maður sá hann koma alveg svona svo hann var mjög lítill 12 ára strákur fyrst sem maður sá hann fyrst. Maður átti ekki núna að hann myndi koma svona sterkur og svo bara allt í einu bara byrjaði hann að taka þegar ég gæti verið fram á honum og undan honum svo bara allt í einu fór hann að taka fram á mér. Svo hann kom hann mjög vel óvart með þetta sem hann er að gera núna. Já. Hann setti hann að mitt í 200 skriði og það með sem er búið að standa síðan held í 2009 og hann er bara að sína að hann er mjög góður og hann getur gett ýmsa marga hluti. Já. Hjörtur, þú náttúrulega æfir á fullu, ertu með eitthvað svona markmið sem að þú ert með fyrir svona tímabilið í sumar? Tímabilið í sumar, það er bara núna klára ég út að æfa þennan mánuð og þá tek ég með frí núna í sundinu og þá taka lyftingarna við og meiri sjúkraflun og bara lyftingar til að reyna að byggja þessu upp fyrir veturinn. Já, þannig að þú ert í stanslausri þjálfun? Já, maður hættir aldrei. Svona rétt í lokin árin ég sleppi þér, hvað er það svona skemmtilegasta við það að vera í sundi? Það er bara hreyfingin eins og fyrir mig. Ég hef svo litla hreyfingu á fyrir landi að í vatninu get ég svo mikið sem ég get aldrei gert á landi og það bara gefur mér svo mikið frelsi í vatninu. Það er bara svo bægilegt og maður bara ég hef alltaf verið í sundi alveg sem ég var bara 6 mánaða gamall orða. Svo þetta gefur mér svo mikið. Hjörtur Már Ingason, þakka þér kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi þér sem allra best og njóttu sumarsins. Takk fyrir, sömuleiðis. Bestu kveður. Já, takk. Já, náttúrulega þetta bikarmót sem fór fram helgina, þar voru náttúrulega 7 Íslandsmet sem fjallu eins og við komum inn á Hjörtur áðan. Það var náttúrulega 4 bikarmeistari í 8. árið í röð eftir örugga sigur í Laugardalslauginni en fjöðurhlaut 13.908 stig í keppninni en þetta var 3. ári röð sem keppt um Blue Lagoon bikarinn sem gefið nýra Bláa Lóninu og í öðru seti varðu IFR með 8.814 stig, svo var í 3. seti Nes með 7.649 stig, Fjölnir í 4. seti með 3.410 og Ösp í 5. seti með 2.791 og eins og komum inn á áðan þau Íslandsmet sem fjallu þá náði Telma Björg Björnsdóttir úr IFR að slá 3 Íslandsmet í 200 metra skriðsundi og tímanum 2:56:22 mínútur og í 100 metra skriðsundi 1:24:15 mínútur og í 50 metra bringusundi á 54:52 sekúndum. Sonja Sigurðardóttir úr IFR, hún var á 1:04:35 mínútum í 50 metra baksundi og í 100 metra baksundi var hann 2:21:19 og Hjörtur Már Ingason sem voru að spjalla við hérna rétt áðan og fjöður, hann bætti Íslandsmeti í 100 metra baksundi á tímanum 1:39:61 mínúta og Már Gunnarsson og Nes í 200 metra skriðsundi á 2:24:10 mínútur. Við ætlum næst að fara yfir í NBA körfuboltan og það er, engin annar en kennar og Sunnuleikjaskóla sem er mjög duglegur að vaka eftir NBA og mikill áhugamaður. Það er næst á dagskrá hér í sportætturum á Suðurland FM. Aðeins stuttlega hvernig staðan er í leikjum kvöldsins. Náttúrulega KRÍ gerðu 1-1 jafntefli, Stjarnan sigraði Fylki 2-0 og þegar 84 mínútur liðnar að leik Fjölnis og Leiknir Reykjavíks er staðan 1-0 fyrir Fjölni og það var Aron Sigurðarson sem skoraði markið á 59. mínútu. 5 gul spjöld komin í leiknum. Þú ert að hlusta á Sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.